Nelo vlog yetu ni 04 toto kunodi ya mercado ya kumushara kupemba. Let's go. Mboko Mataila Adubita vaibu Bomba bija laibu Wanachagula magwala Kukababa savana impala. Ya hapa tuve baraka fulani tushora shumendeja mbibishabisha mwene mara kuangalilashi wetika gairi tukuka panje yani. Iva vya fama wanaita mapenzi gharama Thailand. Vai vape ibia moja moja vape vai vape mirungi na mishisha vape. Ya panangu wiki mwambi na kuda vangu weka eka nangu nyamani weka nyamani kumbe hapo bajawise mitikajo afu nyama shota ndeje wadeji yani ambi mweni ndio kunyamani chokwe bashanga choteshi wetu ba tota wowo japo nyamani tikantakana kabiba tukanjia nyama mpaka kushoma kwa 30 ndio ndio kunyamana ka saitari. Vai zingatia show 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 gani. We nangu ni nene wazala wazala. Wetu master simukona tunatumia kuvimba tunatumia. Baada ya kushuma ndeja njo tukanyema tukuka kushindwa mbaye jamani kumbe ng'oma makwetu tekwanje tunodi. Baada ya kulola hii ng'oma heshima kubwa njo tukadaluka kunyema kwanza kukatupita tulosha na mitaji. Mushilambo kila munu wanguloda vaibu Manemba vaibu Udituloda vaibu Ndondondo ndopakata anyoke mali shokali Wetu nungwa ni blaze Yadao wetu no madake yadao tulizaine kwa wasasasa mwendo wa zala Manemba idakuno tucheze ngoma za kisasa ambi muda wa kutwendi ungiwika masela simu ngoni. Amazing. It is amazing. Bah. Kwani mimi mpira sijuagi? Tumshuti. Miba. Haya, mibanu mpana, mibanu mpana. Mpana mibanu. Haya. Mibanu mpana. Miba Messi. Ah. Miba Messi. Yaani bali bali. Babala kwa dini mpira kenga nangu. Miba Messi. Babali wani manje babala kwa dini mpira kenga nangu. Ya, baada ya kujia mpira kenga mundiona yani. Hatuna nyota ya mpira kabisa. É pra mega. Não gramas mega. Yani chef vintu kwa trapashija ula vintu mtikaji para kumupa demu ambaye akamanya kanji demu jakaita yani. Ogongo wako ni wankuita yela. Kanji mwenu. Kanji mwenu. Vakongo wako ni wankuita yela. Kanji mwenu. Haya. Haya. Mwenzi mwona fome. Haya bae.